Toprak, ben gidiyorum da orası. Sen ne zaman istersen gelirim. Şehadetim geçerlidir. Onun da zamanı gelecek. Yeter ki sen gönlünden geçir. Sırrı gelsin, sırrı söylesin diye. Soluğu senin yanında alırım evet. Yoksa ölene dek susar. Hakkını helal et. Benim güzel gönüllü kardeşim. Helal olsun abi. Sadi Şirazi ne demiş bilir misin? Zulme uğrayanın kurumuş dudaklarına söyleyin. Gülsün. Bir gün mutlaka zalimin gülüşleri de sulacaktır. Fatma anam sana emanet. Eyvallah. Kraliçem. Fatma. Sen mi geldin Seyf? Doğru mu duyduklarım? Fatma. Ne olur bana Ali yalan söylüyor de. Doğrudur be Seyf. Sen ne duydun onu de bana. Gonca, Toprak ayrılmışlar. Şimdi bitti mi o ulvi aşk? Lavantalar kadar güzel kokar. Güller kadar renkli aşk. Ah vallahi kadar vardı mı? Bu çocuklar da mı ayırdılar bunlar? Sevenler de mi ayırdılar? Ağlama Fatma. Anlat bana ne oldu? Anlat. Anladım hangi Seyf? Anladım han. İstesen de konuşamam. Yüreğim acıyor. Dağlanıyor sanki. Ne olur. Dağlanmasın yüreğin. Ağlama. Ağlama. Yazık değil mi bu çocuklar? Bunların tek istediği mutlu olmak, sevmek, sevilmek hepsi bu. Ya, ayırmasınlar bu aşıkları. Yani dokunmasınlar bu sevdalılara. Ya Fatma, biz bu dünyaya niye geldik? Sevmeyeceksek, sevilmeyeceksek. Ha? Niye? Benim Gonca kızım benim. Benim Gonca kızım, o saz benizli kızım. Dokunmayın bu çocuğa. Ne istiyorsunuz siz bu kızdan? Ah benim gül yüzlü Gonca'm. Ah onun o güzel yüreği nasıl bare bare olmuştu şimdigin bile. Ya toprak oğlum. Yüreği dağlanmıştır adamı nasıl? Ay, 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 ay. Ay Zeynep'i ne edeceğiz? Ya ağlama.